Hayi-ke, it's Cupid Side Fam. Sambe malume, thina. Kozobuka ifilimu kade bengihlohla, bethi tsunami siyacela khilimu. Ngithi hayi, bethi hayi, makashone 6 feet, makaye esogweni, siyacela mthengele ithikithi. Okay, bathi wozobuka ifilimu kade bengihlohla, bethi tsunami siyacela khilimu. Sambe malume. Hayi, bethi hayi, makashone 6 feet, makaye esogweni, siyacela mthengele ithikithi. Okay, ah, mangidwadla kulala uwaca ngaze ufunge kuzamula izethi. Phela mkhulu umehluko between ibhubesi necat. Ngibhizi namabhaji mina, ngibhizi ngiringa ama-facts. Wonke amajita ngamavela aphakamisa ucorrect. Mangijiva kusala uphaca, ngiyabazuma ngathi nginkandla, ngima-respect, ngiskoplazi mase ngivala ngomlazi. Mothanda ngibiza uhaka usikhotheni igiya nesilaqa. Ah, ngibalalelile bedisana wonke nje lamakhehla, angafuni ukudedela ingane, ingakho ibhasi ngalehla. Othi ngigxile kulaba ababili, ngizomyekela nje uquest. Wena phuzula una hit wasizo music holiday, kwafika ulwana omduduzi usubambelele xolo. Ngamkhohlwa kanjani uDubai uRicky? Ngeke ngimbali unjalo uphiciphici, wangena indaba zami noskuva, wangidelela ku-Instagram, ungazehlisa ngathuni inkaba izonda yikho lonto. Wena ungizonda kabi, ngiya-understanda nami okhozini ngakunyisa kabi. Wathi mntako ensangu, wena mkhulu ngijwayela kabi, awunaliriki yonke ingoma njalo ushunwe nkabi, awukwazi nokudlala ngeflow, uzenza indoda uyifro, waphuphisa ngisho upro selokhe kwathi nhlo. Angikaze ngifile ngisho ivese lodwa liphuma la kuwena. Bayasiyala bonke laba bathi udope, wena uwork, wena uweak wena. Ah, wozobuka ifilimu kade bengihlohla, bethi tsunami siyacela khilimu. Ngithi hayi, bethi hayi, makashone 6 feet, makaye esogweni, siyacela mthengele ithikithi. Okay, bathi wozobuka ifilimu kade bengihlohla, bethi tsunami siyacela khilimu. Ngithi hayi, bethi hayi, makashone 6 feet, makaye esogweni, siyacela mthengele ithikithi. Okay, yeah, mase kuba isidudla seqomule sesiklem irap, irap akuyona eyamathatha. Qhubeka nepiano, angithi wena uyi-superstar ezenza ungigelekejana. Qhubeka ucashe inqeni kamshunqisa, kudlalwa nengane khona. Laba babili ababehlanganyela i-album yayazi west, bakakiswa ngisho mawe ngane yami nale ngoma babethembele kuyona ingoma yami. Angisayiphathi-ke, yayithi phakama mjita wami, lesiya sidudla sinyoka eqhoboza ibaleke iyocasha izulu ngeke alibone, bambekela isihlalo kalasha. Bayibiza uNkulunkulu kanjani bemosha imali yebhosi yabo? Amabrand amabili ahlula okuhlanganisa igolide, badayisa ilahle, kodwa omunye uzibiza ngomagolide, azibiza ugeneral, azibize ngayo yonke le shit. Mina ngibona isidudla masidakotshala sichamela ishit. Wena mzaciyana, ngiyabuya kwena njalo, you shit. Yeah, athi ngisegame, igame ayiqhubeke, igame ayiqhubeke, igame ngabe sethi sijaha ngebhamu. Ngiyanazi phela njalo, ungasijahi ngebhamu ngoba nathi sinazo. Yebo lona.